Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика ҫуракине хатӗрленет, анчах хӑш-пӗр районта вӑрлӑх ҫителӗксӗр. Ҫуркунне ҫывхарать, пӑр ҫӳхелсе пырать. Пулӑҫсене вара ку хӑратмасть. Ӑмӑрту ҫине ӑмӑрту. Канмалли кунсенче кашни районта тенӗ пекех спорт мероприятийӗсем иртрӗҫ. Сисмесӗрех ак ҫуркунне те ҫитӗ. Ҫавӑнпа республика правительстви халех ака-суха ӗҫӗсем пирки шутлать. Паянхи планеркӑра республика Пуҫлӑхӗ ял хуҫалӑхӗнчи лару-тӑру ҫине тӗплӗ чарӑнса тӑчӗ. Сергей Павлов министр каланӑ тӑрӑх, иртнӗ кӗркунне ҫителӗклӗ таран акса хӑварайман. Ҫапах та ку вӑл кӑҫалхи ҫуракие ирттерме пӗрре те чӑрмантармалла мар. Вырӑнтан пӗлтернӗ тӑрӑх, кӗрхи культурӑсен чылай пайӗ лайӑх хӗл каҫнӑ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсенче акса хӑвармашкӑн 92% чухлӗ вӑрлӑх янтӑланӑ. Тӑхӑр районта ку кӑтартӑва 100 процентах ҫитернӗ. Анчах та Ҫӗмӗрле, Улатӑр тата Куславкка районӗсенче юлса пыраҫҫӗ. Акана тухма вӗсен вӑрлӑх хальлӗхе ҫитмест-ха. Республикипе илсен ял хуҫалӑх техникин 83 процентне юсаса ҫитернӗ. Ҫунтармалли-сӗрмелли материал пирки йывӑртарах. Ӑна паянхи куна кирлинчен 10 процентне кӑна янтӑланӑ. Нумайӑшӗ субсиди шучӗпе йӳнӗ топливо илессе шаннӑ. Анчах та вӑл кӑҫал каярах килет. Мускавра тата кунта йышӑннӑ васкавлӑ пӗрлехи мерӑсем йывӑрлӑхсенчен тухма пулӑшмаллах. Ҫуракине ирттерме пурӗ пӗтӗмпе миллиард ҫурӑ укҫа кирлӗ пулать. Ҫав шутран 750 миллионне кредит шучӗпе параҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫуракине хатӗрленсе ҫитеймен хуҫалӑхсене пысӑкрах тимлӗх уйӑрмалли ҫинчен аса илтерчӗ. Лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмелле мар, пӗрлехи вӑйпа сиксе тухнӑ ҫивӗч ыйтусене татса памалла. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Хӗлле пулӑ тытма юратакансенчен хӑшӗ-пӗри автомашинӑпа пӑр ҫинех тухать. Ҫуркунне ҫывхарнӑ май юханшыв ҫинче пӑр ҫӳхелсе пырассине пӗлмеҫҫӗ тейӗн. Ҫавна май МЧС тимлӗхне ӳстернӗ. Канмалли кунсенче акӑ Сӑр юханшывӗ ҫинче рейд йӗркелерӗҫ. Вӗсемпе пӗрле тӗрӗслеве пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Пӑр ҫине машинӑпа тухма юрамасть тенӗ ҫӗртен пулӑҫсем куҫ хупса иртсе кайнӑн туйӑнать. Инспекторсемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн та ҫынсем автомашинӑна ҫыран ҫинче хӑварасси пирки шутламаҫҫӗ те. Водитель пулӑҫсене чарас шутпа Етӗрне хулин администрацийӗ ҫулсене юрпа хупласа хурать. Анчах та ку ҫынсене чармасть. Асфальт ҫур сарнӑ тейӗн, яп-яка. Канмалли кунсенче кунта 100 ытла пулӑҫ килет. Юханшыв ҫинче вырӑн-вырӑнпа пӑр ҫурӑлни, шыв тухни паллӑ. Инспекторсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку машинӑсем йышлӑ пулнипе ҫыхӑннӑ. Юханшыв ҫинче пӑр 7 сантиметртан хулӑнрах пулсан ҫуран, 40 сантиметртан ытла пулсан машинӑпа каҫма ирӗк параҫҫӗ. Нумаях пулмасть Атӑлта автомашина пӑр айне кайнӑччӗ. Тӑватӑ ҫын ҫӑлӑнма пултарнӑ, иккӗшӗ вилнӗ. Ку пулӑм пирки пулӑҫсем пӗлеҫҫӗ иккен. Апла пулин те шарт сикмеҫҫӗ. Пӗр хурав. Пӑр хулӑн-ха. Пӑр ҫине тухакансене штраф тӳлеттерме ирӗк ҫук. Ҫавӑнпа та инспекторсем рейд вӑхӑтӗнче пӑр ҫинче хамӑра мӗнле тытмалли пирки тата хӑрушӑ лару-тӑрӑва кӗрсе ӳксен мӗнле ҫӑлӑнмалли ҫинчен памяткӑсем валеҫеҫҫӗ. Ҫакнашкал рейд Шупашкар хула администрацийӗ паян Атӑл ҫинче йӗркелерӗ. Хальлӗхе пӑр ҫӳхелни автомашинӑпа ҫӳрекенсем умӗнче хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫитес вӑхӑтра ҫуран ҫӳрекенсен те асӑрханмалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Йӗпреҫре пурӑнакан ватӑ 2009-мӗш ҫултанпа черетре тӑрать. Суд йышӑнӑвӗ пур пулин те, паянхи кун та ҫӗрӗк пӳртре пурӑнать. Ӗҫе прокуратура хутшӑнни лару-тӑрӑва татса пама пулӑшасса шанас килет. Станислав Макарович вӑрҫӑ пуҫлансан 11 ҫулта пулнӑ. Нушипе тертне самай тӳсме тивнӗ ун. Политика репресси асапне те лекнӗ. Икӗ ача ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Халь акӑ мӑшӑрӗпе Маргарита Васильевнӑпа пӗрле кун кунлаҫҫӗ. Вӗсем иккӗшӗ те сусӑр. Станислав Макарович куҫ курманнипе аптӑрать. Пӳрте ҫӗнетме укҫи-тенки те, вӑйӗ те ҫук палӑртаҫҫӗ Кольцовсем. Ҫӗрсе кайнӑ ҫуртра питӗ кансӗр пурӑнмашкӑн. Питӗ сивӗ. Вот, шӑнапӑр. Арӑм те шӑнать, эп те шӑнап. Вот, мӗнле мол, каҫ, каҫ мӗнле Ҫывӑрса иртсен мӗн тӑван ирсенчен тӑраппӑр та и вот кӑмакине хутма тытнаппӑр. А то холодно будет. Ҫак ҫурта 100 ӗмӗр каялла купаланӑ, анчах та ҫав ҫулсем хушшинче вӑл самай ҫӗрме ӗлкӗрнӗ. Пӳртре виҫӗ кӑмака пулин те ҫак шӑтӑксем витӗр ӑшши пӗтӗмпех тухса каять. Йывӑҫ ҫурта туллинчен кирпӗчпе ҫӗнетнӗ. Пура тахҫанах ҫӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫурта тӗпрен юсамалла. 2009 ҫулта черете тӑнӑ вӑл. Саккунпа инвалид пулнӑ май ӑна черетсӗр хваттерпе тивӗҫтермелле. Пур Йӗпреҫре 520 ҫын черетре тӑрать. Ҫулсерен темиҫе ҫынна ҫеҫ хваттерпе тивӗҫтереҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн ҫурт-йӗр кодексӗн ал ҫиччӗмӗш статйипе килӗшӳллӗн, енчен те ҫурт юрӑхсӑра тухнӑ пулсан, инвалидсене пурӑнмалли вырӑнпа черетсӗр тивӗҫтермелле. Кольцовсем патне комисси темиҫе хутчен те килнӗ хыҫҫӑн ҫурт пурӑнма юрӑхлӑ тесе йышӑннӑ. Ватӑ ҫын прокуратурӑна кайнӑ. Иртнӗ ҫулхи май уйӑхӗнче суд пулнӑ. Йӗпреҫ район прокурорӗн ҫумӗ Александр Мадюшкин палӑртнӑ тӑрӑх, хула администрацийӗнче Кольцовсене пурӑнмалли социаллӑ ҫуртра хваттер пама укҫа-тенкӗ палӑртса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Евгений Анисимов. Мартӑн 23-мӗшӗнче Шупашкарти Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче Чӑваш пики ҫиччӗмӗш республика конкурсӗ иртет. Халӗ конкурса хутшӑнма тивӗҫ пикесене суйлаҫҫӗ. Чӑваш пики 2013 тупӑшӑва чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 165 ҫул ҫитнине халалланӑ. Тӳресем илемлӗ сӑн-питлӗ, кӗлеткеллӗ пикесене суйласа илнипе ҫырлахмӗҫ. Хӗрсен шухӑш-кӑмӑлне, тӑван халӑх историне, чӗлхине мӗнле пӗлнине тишкерӗҫ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ ҫамрӑксенче сӳнекен чӑвашлӑх туйӑмне вӑратасси. Ҫирӗпленнӗ йӗрке тӑрӑх конкурса районтан пӗр хӗр ҫеҫ хутшӑнмалла. Шӑп ҫак кунсенче республикӑри Чӑваш пики 2013 конкурса хутшӑнма тивӗҫлисене суйлаҫҫӗ. Чӑваш пики ята тивӗҫнӗ хӗр Пӗтӗм Раҫҫейри Чӑваш пики конкурса хутшӑнӗ. Ытларах чухне ҫемҫе пукан ҫинче ларма хӑнӑхнӑ патшалӑхӑн влаҫ тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче тӑрӑшакансем иртнӗ канмалли кунсенче йӗлтӗр ҫине тӑчӗҫ. Чиновниксен 12-мӗш физкультурӑпа спорт спартакиадин хӗллехи тапхӑрӗ Канаш тӑрӑхӗнчи ачасен сывлӑхне ҫирӗплетмелли космонавт лагерӗн никӗсӗнче иртрӗ. Ӑмӑртӑва республикӑри влаҫ тытӑмӗнче тар юхтаракан 350 ҫын ытла тухрӗ. Вӗсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Юрий Васильев ӑш-пилӗн ырӑ сунса сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнмашкӑн сӗнчӗ. Йӗлтӗр ҫине тӑнӑ пуҫлӑхсем 1500 метр чупса тухрӗҫ. Вӗсене пӑхӑнакансенчен йӗркеленӗ командӑсем вара эстафетӑра ӑмӑртрӗҫ. Чемпион ятне ял хуҫалӑх министерстви ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене патшалӑх канашӗпе спорт министерстви пайларӗҫ. Йӗпреҫ районӗнче вара хӗллехи улттӑмӗш ял вӑййисем иртрӗҫ. Республикӑран ултҫӗре яхӑн спортсмен спортӑн 11 тӗсӗпе тупӑшрӗ. Ӑмӑртусем хушшинче йӗлтӗрпе чупасси, полиатлон, кире пуканӗ, шахмат, шашка, хоккей. Унсӑр пуҫне спортпа туслӑ ҫемьесем хушшинче уйрӑм вӑйӑсем иртрӗҫ. Механизаторсем тракторсемпе чупса ӑмӑртрӗҫ, унтан ӗне сӑвакансем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Пурӗ медальсен 28 комплектне выляттарчӗҫ. Командӑсем хушшинче пӗрремӗш вырӑна Вӑрнар команди тухрӗ. Йӗпреҫсемпе Патӑрьелсем иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсенче. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнчен пӗрлештернӗ команда йӗркелерӗҫ. Вӗсем мартӑн пӗрремӗшпе иккӗмӗшӗнче Красноярск хулинче республика чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Шупашкар районӗнчи Атайкассинче алӑ вӑй виҫессипе ҫамрӑксем хушшинче республика турнирӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑва кунти шкулта вӗреннӗ Дагестанри Хасавюрт хулинче терроризма кӗрешсе вилнӗ Николай Поручиков майора халалланӑ. Ӑмӑрту пӗр минут шӑп тӑнинчен пуҫланчӗ. Унтан Патшалӑх Канашӗн вице-спикерӗ Анатолий Князев сӑмах илчӗ. Паттӑра сума суса ҫакӑнта пуҫтарӑннӑшӑн вӑл хӑйне манер воспитание парас енӗпе йӗркеленӗ ӑмӑрту. Эпир калатпӑр, вӗсем курччӑр тетпӗр. Кам вӑл пирӗн паттӑр, хальхи самантри паттӑр. Шанас килет, ҫак ӑмӑрту паян кӑҫал пӗрремӗш хут. Ҫак ӑмӑрту пирӗн ҫултан-ҫул тата та лайӑхрах, тата та нумайрах ҫын хутшӑннипе ирттерсе пулать, ирттерме пулать тесе. Республика шайӗнче иртекен спорт уявне йӗркелеме Патшалӑх Канашӗ, район администрацийӗ тата Николай Поручиковӑн тӑванӗсемпе юлташӗсем пулӑшнӑ. Унта Чӑваш Енри 19 шкулта вӗренекен пурӗ 120 ача хутшӑнчӗ. Пӗрремӗш вырӑна Шупашкарти механикӑпа технологи техникумӗн студенчӗ Илья Шалеев тивӗҫрӗ. Тӗрлӗ категори ҫӗнтерӳҫисене медальсемпе Хисеп грамотисем тата парнесем парса чысларӗҫ. Улттӑн, виҫӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ӳснӗ Поручиковсен туслӑ ҫемйинче. Николай ывӑлсенчен кӗҫӗнни пулнӑ. 1975 ҫулхи январӗн 27-мӗшӗнче ҫуралнӑ. Вӗренӳре лайӑх паллӑсемпе ӗлкӗрсе пынӑ, спорт ӑмӑртӑвӗсене хастар хутшӑннӑ, общество пурнӑҫӗнче пуҫарулӑх кӑтартнӑ. Тӑван тӑрӑхра спорта аталантарассишӗн сахал мар тӑрӑшнӑ вӑл. Сархурӑн ялӗнче ҫуралса ӳснӗскер чӑтӑмлӑхӗпе, тӑрӑшулӑхӗпе палӑрнӑ. Пуҫланӑ ӗҫе яланах вӗҫне ҫитернӗ. Питӗ кӑмӑллӑ ачаччӗ. Уроксене питӗ тӗплӗн тӑвакан ачаччӗ. Соревнованисене юрататчӗ. Юлашки тӗлпулӑва астуса илсен, вӑл Сархурн ялӗнче пулчӗ как раз Коля ялӗ. Коля пире чӗннӗ пуль ӗнтӗ унта вӑл яла. Эпир унта пуҫтарӑнтӑмӑр. Коля питӗ хаваслӑччӗ, питӗ пире кӑмӑлӑн ҫакӑнта пуҫтарчӗ пурне те. Ҫак вӑл юлашки тӗлпулу халь те куҫ умӗнче. 1993 ҫулта Николай ҫара кайнӑ. Унтан таврӑнсан маттур та пултаруллӑ ҫамрӑка шалти ӗҫсен пайне ӗҫе илеҫҫӗ. Ӗҫленӗ вӑхӑтрах аслӑ пӗлӳ илет. Ҫурҫӗр Кавказа пӗрремӗш хут командировкӑна 2005 ҫулта каять. Унтан тӗрӗс-тӗкел таврӑнса ҫемье ҫавӑрать. Кӗҫех хӗрӗ Ульяна ҫуралать. Тепӗр виҫӗ ҫултан иккӗмӗш командировкӑна каять. Унтан виҫҫӗмӗшне. 2011 ҫулхи апрелӗн 19-мӗшӗнче Дагестанри Хасавюрт хулинчи перкелешӳре чӑваш халӑхӗ хӑйӗн паттӑр ывӑлне ҫухатать. Ялта чыслӑ пулнӑ ӗнтӗ. Каламастӑп, ялта анчах мар, ку тавралӑхра та, Атайкасси тавралӑхӗнче мана пурте пӗлнӗ, чысланӑ. Ун пек ҫывӑх лайӑх юлташланнӑ ялта урӑх ҫук та пуль. Шӑллӑм ача чухне питӗ пулла кайма юрататчӗ вӑл. Яланах пулла кайсассӑн пушалпа таврӑнман. Всегда пирӗн тытса килсен апат пӗҫерме те юрататчӗ. Питӗ тутлӑ вӑл плов пӗҫеретчӗ пирӗн. Кайсан та пирӗн те уже ҫынсен ҫемьеллӗ пулсан эпир кайсассӑн та Мускавра пурӑннӑ чухне ҫулла килетчӗ те ӗнтӗ киле плов пӗҫерсе ҫитеретчӗ пире. Пурне те пухатчӗ те ҫавӑн пек мӗн ҫинче газ ҫинче мар, пахчара костер чӗртсе, ҫулӑм чӗртсе ӗнтӗ хуран мӗнпе тем пӗҫерсе ҫитеретчӗ пире. Пурнӑҫа, тӑван ҫӗре питӗ юратакан ҫамрӑк ҫут тӗнчерен ытла та ир, 36-ра уйрӑлса кайрӗ. Апла пулин те Николай хӑй пирки ыр ят хӑварма ӗлкӗрнӗ. Ытлашши мухтанман, ҫынна юратман вӑл. Ун ӑна юлташсем питӗ хисеплетӗҫ. Вӑл сӑпайлӑ ҫын пулнӑ яланах пирӗн. Тата спортпа питӗ туслӑ пулнӑ. Ачаранпах. Шкулта та ялан та ҫӑмӑл чупас енӗпе унта, ытти енӗпе уйрӑмах тенниспа ун чухне астӑвап. Ҫиччӗмӗш класра чухнех вӑл район чемпионӗ пулчӗ кайран саккӑрмӗш класра тухса кайрӗ. Республикӑн чемпионӗ кайрансем ҫӗршыв шайӗнче тенниспа выляса мала тухнӑччӗ вӑл. Паллах, питӗ лайӑх ҫынна ҫухатрӑмӑр. Эпир пирӗн ҫемье кӑна мар, ял-йыш та, тен, республика та, тен, ҫӗршыв та. Яланах унран пример илепчӗ эпӗ унпа ҫӳренӗ чухне. Питӗ сӑпайлӑ ҫын, питӗ вӑйлӑ ҫын. Кун пек тӗслӗхлӗ ҫынсем районта нумай. Шел пулин, шел пулин те нумайӑшӗн пурнӑҫсем татӑлнӑ тӗслӗхсем те нумай. Ҫавӑнпа та вӗсен ячӗсем ҫӗршыва юратса ҫӗршывшӑн пуҫне хунӑ ҫынсен ячӗсем пурнӑҫра ҫынсен асӗнче юлтӑр тесессӗн тӗрлӗ йышши мероприятисем, палӑксем, халалланӑ ӗҫсем туса ирттерме тӑрӑшатпӑр. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине ҫирӗп пӑхӑннӑ, паттӑрлӑхӗпе палӑрнӑ Николай Валерьевичӑн сӑнарӗ куҫ умӗнчех, ячӗ – халӑх асӗнчех. Николай Поручкова пурте ырӑпа ҫеҫ аса илеҫҫӗ. Кунта вилтӑпри ҫине тӑванӗсем те, ӗҫтешӗсем те, юлташӗсем те час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Яланах чӗречексем хӑвараҫҫӗ. Ҫӗршыв умӗнче хӑйӗн тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫланӑшӑн Николай Поручиков чылай наградӑна тивӗҫнӗ. Хӑюллӑ та хастар каччӑн чапӗпе хисепӗ, ячӗ нихӑҫан та манӑҫа тухмӗ. Яланах халӑх асӗнче упранӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.